bardzo serdecznie na gminnych obchodach 223. rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 maja. Uchwalona 3 maja 1791 roku Konstytucja była pierwszym tego typu dokumentem w Europie i drugim na świecie. To dokument, który pomimo wszystkich swoich niedoskonałości, jakie widzimy dzisiaj, w swoim czasie był wyrazem postępu i świadczył o wysokim stopniu demokratyzacji polskiego systemu politycznego. Konstytucja miała być ratunkiem dla pogrążonej w kryzysie politycznym Polski i prawdopodobnie byłaby, lecz reakcja wrogich sił była natychmiastowa. Zdarzenia, które nastąpiły w latach po uchwaleniu ustawy rządowej, to lata tragiczne dla naszego narodu. Straciliśmy naszą ojczyznę. Lecz przez cały ten czas Konstytucja pomagała podtrzymać nasze niepodległościowe dążenia i próby stworzenia sprawiedliwego społeczeństwa. Stała się symbolem wszystkiego, co dobre i oświecone w polskiej historii. Teraz rocznica uchwalenia Konstytucji 3 maja jest najważniejszym świętem państwowym i znakomitą okazją do zamanifestowania naszych patriotycznych postaw. I właśnie dlatego spotykamy się tutaj w dniu dzisiejszym. Szanowni Państwo, za moment wszystkie przybyły na dzisiejsze uroczystości delegacje będą miały możliwość złożenia kwiatów pod pomnikiem niepodległości. Następnie zaprosimy wszystkich do wspólnego śpiewania, oczywiście patriotycznych pieśni i wysłuchania krótkiego koncertu Orkiestry Dęte i Miasta Wojnicza. To nie wszystko. Po zakończeniu uroczystości pod pomnikiem zapraszamy na rynek, gdzie zjechali członkowie Europejskiej Asocjacji Automobilerów, którzy z miłą chęcią zaprezentują Państwu swoje unikatowe pojazdy. Teraz bardzo proszę przybyłe delegacje o złożenie kwiatów. Jako pierwsza kwiaty złoży delegacja Urzędu Miejskiego w Wojniczu. Kwiaty złoży radna Sejmiku Województwa Małopolskiego pani Lucyna Malec. Kwiaty złoży delegacja Rady Powiatu Tarnowskiego. Kwiaty złoży delegacja sołtysów gminy Wojnicz. Kwiaty złoży delegacja Komisariatu Policji w Wojniczu.
kwiaty złoży delegacja Zarządu Gminnego Ochotniczej Straży Pożarnej. Kwiaty złoży delegacja Towarzystwa Przyjaciół Ziemi Wojnickiej. Kwiaty złoży delegacja Koła Pszczelarzy w Wojniczu. Kwiaty złoży delegacja Zespołu Szkół Licealnych i Technicznych w Wojniczu. Kwiaty złoży Młodzieżowa Drużyna Pożarnicza z Wojnicza. Kwiaty złoży delegacja Publicznego Gimnazjum w Wojniczu. Kwiaty złoży delegacja Szkoły Podstawowej w Wojniczu. Kwiaty złoży delegacja Zespołu Szkolno-Przedszkolnego w Wielkiej Wsi. Dziękuję delegacjom za złożenie kwiatów. Baczność do hymnu.